La da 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 doo doo dee, doo da doo da, la da da doo da dee da da. Oh, doo da day, la da doo doo dee dee da. Doo da doo da, la da doo doo dee dee da. Oh, doo da day, la da doo dee doo da. Doo da doo da, la da doo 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 dee dee. Oh, doo da day, la da doo da doo da, la da doo. Oh, do da day, lum de do do dee, lum de dee da do, loo dee do do dee dee do. Oh, do da day.